di depan ruang TK. Untuk anak-anak yang ikut kidung, silakan ambil posisi di ruang TK. Silakan langsung duduk di sana, anak-anak, ya. Tes, satu. Asik, kita hanya bukunya. Kaping Ida Brahmana tiba. Ida akéh kuman titiang. Tugas Déwa Agung Permata Dinata utawi Ida Déwa Agung Sageni. Nah. Ida Déwa Ayu Laki kéto. Ini kenyang. Tunas di madan ajah-ajahan mula bakal nemenin. Apang kapungkur bekas sida ngawé nyemadan kerahayuan, ngawé patut kilat. Ini cai suka lawang. Raken makejang. Puteran-puteran Ida wikan. Sampai nanti nama bakti, kami. Ini patut kilat. Patut wajib. Sangkalné ada baos, idup di gumi pang melah ané madan skill. Ané madan skill itu? Skill itu sing dadi lén kebisan, kemampuan, sing otaké, bisa raga, lunga sing raga. Oleh dasar. Sekolah dasar itu. Dadi, anak cenik bakal didik ke, ané kéngkén madan étika, ané kéngkén madan attitude. Ini bagus, tahu sekolah ada. Cang pengaman di sekolah ini pengaman. Oh, ya. Cang pengaman. Oh, pengaman. Pengaman nih. Ya. Ya, iya, rata urus muridnya nakal, cang. Wah. Ini. Jadi bisa jadi. Wah, ada saja lalawanan. Oh, datang, Bang. Oh, teriak, teriak dulu. Mas. Ada di belakangnya. Ini ki. Bos. Sekarang, Bos. Sekarang, Bos. Ini macam kurang. Ya, ini. Nggih, nggih. Wau ki prasida matur, puniki ampura, ampura. Nggih, nggih. Mungkin baosé makin, tapi wénten kirang. Ide-ide, ya. Bener, bener, nah, niki, nah. Sira niki. Sira niki, niki. Nggih, jani melinggih niki. Nggih, nggih. Suksma niki pun. Édang nedunin picang mungkin baos, picang baos niki. Nggih. Nggih, raraka. Sedina dina nika, sedina dina. Ring dija nika darapan, Ratu darapan? Oh, iya. Oh, iya. Iya, iya, iya. Tapi wénten, wénten malih, wénten malih. Oh, saya mungkin nanti. Kadian iki, adiana, sidan iki. Manis, pokoknya susu. Iya, iya. Apa itu? Mangkin anu nak yakon anggoné macaru ampun niki. Pang wusang nak kénten anu. Gula yang pang kuwe-kuwena riki, kénten nak pang rasa rayu riki, nak anu nak alit-alit melajah. Sareng-sareng, kénten. Oké, langsung anu, pang sareng, anu, nunggu, sampunang diganggu, kénten, ampun nih, cara mengganggu. Ampun icén ke berbong, nih. Ini rekam lagi. Mula usil. Wih. Cai sing nawang nén, cai. Awak tuh uli Buleleng, mulai-mulai bang main. Uli Buleleng. Wih, uli jam 3 udah selesai. Uli jam 3 udah lemah, awakné uli Buleleng. Ngalih sekolah SD Jambe Budaya, lu, wih, paling awak di jalan ini. Itu ngeléng ngelah keponakan ngoyong di Batubulan. Ngelah keponakan. Oh, gitu. Di Batubulan apa bapakné magaé, méméné magaé, awaké juga telepon. Oh, gitu. Oh, nah, ini Pak Komang Agus kétang awaké kén. Komang Agus ada. Komang Agus ada ya. Pak Komang Agus sing ngidang to Gianyar to. Atin sekeponakané nak jani ari si, apa namanya? Ari Saraswati. Surya Chandra Lintang Renggana Bilakadi Sang Hyang Puri. Hyang Dewa Dewa Alam Puri. Hyang Dewa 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 Manam Tilakanam Sarwa Jagat. Hyang Puri Sagenas Pariwaras Dewa Suartis. Hyang Angkasa Sokayasa Nama Swasti Swasti Dewa Sukro Pradana. Malih pisan, titiang matur ring